starfið sem ríkisstjórnin hóf. Það skipti nú miklu að missa ekki taktin í þeirri efnahagsáætlun sem að hrundið hefði verið af stað í samvinnu við Alþjóðagjaldeyrissjóðinn og mikilvægt að tapa ekki til trú utan landsteinana. Það hefði runnið fyrir sér fyrir skömmu að ekki hefði verið raunhaft að halda samstarfin ríkisstjórnarflokkana út kjörtímabilið. En að best hefði verið að kjósa næsta vetur þegar að bankarskýrslurnar væru komnar og öll köll komin til grafar. Og sveimir ef röddin ekki að hverfa hérna. Hann sagðist sjálfur hafi verið tilbúin að víkja fyrir Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur og við vorum bara að vona að röddin komi hérna áður en ég gefst upp. Og að þetta snúist allt saman sem mest að koma því svo fyrir að hægt sé að undirbúa kosningar í vor jafnframt því að halda áfram þeirri vinnu sem hafin var til þess að reisa við efnahagslandsins. Við skulum aðeins heyra brota því sem hann sagði við okkur rétt áðan.